Puila no phaidikai mare kising song sing tini hai no hai kok pro koglop khnalai phignai o koglop ni mo ungkha tamno wana thai o koglop no ano share khlai ka bukhuk je lei deborma tei o bukhuk ni kami ungkha kutna kami sidai mohanpur ao phaidikai sing tabuk o bukhuk ni koglop no khnalai nani bukhak tei thanglai sinai Puila no khapang ni mare kising song no kaisa kok jana mosong ang norok tabuk bo ani o channel no subscribe khlai ko hinke please o subscribe ni sijago click khaina di tei aboni yakulo o bell icon no click khaina di aboni yakulo oro tinta option nukjanai o tinta option ni bisingo all ni sijago click khaina di tei oro like ni sijak tongo oro click khairi di tam hinke norok ano bwswkai support khlai tong saimana bagui phaide ke jeng video naina bukhak thanglai sinai norok nai tongni puila ni simi paithak jora hayongo kaham wansukmong wansukna rengkhe mungsa wana thai kwrui sakmang sakno tuina rengkhake mungsa hamyani lama kwrui kaham lama bai kwrungui tongkhe nasingui tongsidi khakolok khaiui khatongma hainai khajama tongnai afro sakmang bai kok salai sinai aisri sirini satong bai baksakhe sakmang bai kok salai sinai lama sanam thanio biriman manai no kosto no soyui kaham lama no bwskango tubui afroke sawui no mankha pohorni jati ani logi no hne hamya ungnale bwsakchi klai kaham ungnale bwsakchi kotuk a kok thai kok mangno pansagui no single kaham ni mario yapri selai no nanglai single sakmang sakno tuina rengkhake tamana wana thai tong ao belai belai khe khana tokha bukhungni okoglop bukhungno belai belai khe no paiphlaya hamaya prang tamke ningana bo haike koglop khana toto ke share khlaimani bagai belai belai khe hambai tei mare kising sung norok belai belai khe khana tokjakna hne ang khakayo norok comment box o thangi comment khlai di bahai ma tongkha jotona na hambai।